Aji etu devotional te attend kura toh moi laga family karne ananda jiwan ekta hobo lage. Etu family te moi aji morning mota logote biya kotha koi kena ahise. Maiki logote moi marpit kuri kena ahise. Bacha khan kotha namana karne jhagara kuri kena ahise koi kena kunuba manu bohi kena thakibo para. Hoile bi Jisu etu khan ke bishi lage. Isor laga kotha olop koi kena ami khan ke prarthana di shuru kuribole mon jai. Etu prithibi te manu laga life bhabna kuri kena jaile, ami piche te ahibi, ami piche te ahibi, ami piche te ahibi, sorgo te. Aji Nagamese church te Isor laga bacha khan, apuni moi duijon para Jisu bisara nohoi, Jisu para ami khan ke bisari ase. Ami khan Jisu logote kiman tai ke lukai kena, kisi ami khan tai para khushi nohoa laga rasta te, andhera te kiman jai thakile bi, Isor aji moi apuni laga usor te ahi ase de. Moi nishina maiki ke khushi pai nohoi Isor. Apuni moi nishina mota misa kotha koa manu ke khushi pai nohoi. Aji pap para porda bandi kena moi apuni laga church te ahi ase. Nokhun para chuli tak Isor apuni moi ke notun jiwan banai dibi. Notun moi ke rasta dikhai dibi. Moi apuni laga naam uncha kuribo. O Isor, aji Nagaland te moi nishina giri kena thaka manu bishi ase. Moi tai khan ke apuni bhal hua laga testimony glory kuribo. O aji tur osor para kiman jon horu dangor ahi kena ase. Apuni laga ghor te poisa toka upor te khumai kena, dhon dolop laga upor te bohi kena, shanti napa laga labh to na, dukhiya hoi kena, Jisu jani kena thaka hi inam ase. Apuni laga family te na, hodai din tiles, banga ceiling ghor te, AC te bohi kena, mon dukh ki thaki niki? Bed te gamsa bandi kena, sorgo desh te shanti para boha hi khushi ase. Etu sansar te ami khan sai jabi. Dhoni manu khan ketia din hobo, tai khan mon dukh nai. Hodai din shanti aram kuri kena din bhor tai khan enjoy kuri kena berai. Hoile bi dhon manu khan ketia rati hobo, tai khan tupini nahi. Dukhiya manu khan morning te uthi kena din bhor maiki bacha ke kut para hajira kamai kena khilabo na koi kena hajira kura manu khan din te bishi tension kore. Dukhiya manu khan rati ketia hobo shanti para ghumai. The Bible says, Ecclesiastes 5, verse 12, 11. Aji Christian manu khan ke sai kena chaile, apuni necktie bandi kena, coat suit pindi kena, likha pora loi kena, norok te jai kena, aya, aya, kandi thaka laga labh to. Ghor te etia khabole na thaki kena Jisu laga chehra dikha, etu sobse dangor ase. Apuni ekta manu para apuni ke appreciate kuri kena apuni ekdam dhoni laga bacha hoi kena norok te jai kena kandi thaka laga labh to. Theng hat na thaki kena sorgo desh te ja hi labh ase. O biswasi manu khan, aji sabi Christian manu khan karne Jisu Krista eku galti na thaka only son. Ekta chokra hi thaka, etu sansar te pap para porda hua dikhi kena Jehovah para Jisu ke pathai ase. Jisu tu apuni laga pap, moi laga pap loi kena aji Calvary cross te mori kena jia utha din ase. Kon manu para Jisu Krista jia utha din te nokhun para chuli tak sapha para holy para Jisu ke sewa kore, tai khan laga jiwan te hi hodai moi laga pavitra atma ahibo koi ase. Aji yate kunuba manu khan, doctor khan para apuni tu naparibo koi kena, apuni tu last stage hoise koi kena, kunuba mon dukh kuri kena bohi ase niki? Kunuba manu khan cancer para bindi kena, ami toh last stage hoise, upai nai, dukh pai kena bohi ase naki? Kunba manu khan dialysis kuri kena, oh, ita toh upai nai, both side bi apuni toh damage hoise koi kena, dukh para bohi ase naki? Jesus says, "Come to me, and I will give you rest." Jesus says, "Call to me, and I will answer you." Today, ahibi Isor laga salvation. Jisu apuni ke eko manga nai. Jisu apuni ke eko dhon dolot manga nai. Khali apunar laga pap toh hi mangi ase. Apuni laga galti toh hi Jisur ke dibi, everything sob apuni pai jabo. Aji bi bishi manu khan, oh, moi aji devotional laga prarthana te moi laga bimar healing hua nai kole, Sam laga service te toh nahibo kobo bishi manu khan. Nagaland for Christ, bishi manu khan cash payment prayer kore. Aji 13 to 15 revival Euravilla Baptist Church te kandi kena prarthana kurise bole, coming year, same date time te, apuni sofa seat te bohi kena khabo. Apunar laga jawan chukuri khan MPSC exam pass hobo. Apunar laga bacha khan post graduate hoi kena dangor service pabo. Itu karne Jisu para ami khan ke koi thaka tu, oi, dunia te manu laga life olop din thakibole ase. Itu karne khushi laga din ekdin ahibo, mon dukh laga din ekdin ahibo, gussa hobole laga din ekdin ahibo, muria laga din ekdin ahibo, hasibole laga din ekdin ahibo. Hoilebi aji apunar laga family, moi laga jiwan, apunar laga jiwan, kuntu wala list te ase, koi ase. Sorgot te jabole laga dorja chutu ase, dunia te norok te jabole laga dorja dangor ase koa. Matlab tu, norok te jabole manu khan bahut tai sansar te ase. Hoilebi Jisu laga sabha jaga te jabole karne tu manu komti ase. Aji Euravilla Baptist Church, Isor laga bhal bacha khan, apuni kuntu rasta te jabole karne tayar hoi ase? Kuntu laga rasta te jabole karne aji revival te attend kuri ase? Apuni jane, Jisu jane. Ami iman dunia sob te Isor kotha koi kena berai. Iman kotha Isor kotha phelai. Hoilebi moi salvation pa nai koile, moi iman Isor kotha koa toh ki phaida ase? Ami bi nijor laga life moi bishi check kore. Apuni iman kande kena prarthana kuri thake, prayer house, every churches, every ministry te jai kena prarthana kuri, lehen loi, hoilebi apunar laga mon bhanga nai koile, biswasi manu prarthana kura khali hat hobo. Itu karne yate believers khan kiman jon ase, missionary evangelist khan ke he bishi depend nakuribi. Apuni laga ghor te tu prarthana nakuri, "Hey, pastor, moi ke prarthana dibi na, missionary, moi ke prarthana dibi na," itu pura kafi nohobo. Apuni laga ghor te ketia prarthana strong hobo, itu piche te pastor laga prarthana lobi, missionary laga prarthana lobi, evangelist laga prarthana lobi. Eneka hole prayerful thakia family ekta. Etu laga family te muria manu khan attack kurile bi Jisu Krista apunar laga family te hodai te protect kuribo. Hale biswasi manu khan ke sai kena chaile, bishi manu para koi, Isor logote, "Lord, apuni moi ke jiwan bhal rakhia karne thank you de," kowa manu to komti ase kowa to moi ini kowa nohoi. Sob manu laga life te, sob manu laga jiwan te hodai eneka thake. Ketia apuni laga jiwan te gao bhal hoi jabo, Jisu logote apunar kon ase hudi kowa to hosa Bible te bi ase. Hoile bi apuna ketia bimar bukhi kena prayer house ministry alag alag te jai kena Jisu ke maaf mangi kena apunar laga bimar bhal hoi jabo aro andhera rasta te jabole shuru hoi jai. Jisu tu ami khan ke joldi gussa nohoi. Jehovah tu ami khan ke joldi gussa nohoi, khong nokore. Jehovah para khong korise koile na, apunar bisna te uthibo naparibo. Latrine pisap kori kena bohibo. Jisu tu joldi gussa nohoi. Apuni kiman biya rasta te jai thakile bi, Jisu tu dorja khuli kena, "Oh, moi laga chokra ketia ahibo na? Moi laga chokri ketia ahibo na?" koi kena dorja khuli kena, sun ja phale, sun ula phale, hodai din Pita Parmeshwar ami khan ke sai thake. Yate kiman jon ahi kena ase. Aji etu devotional te attend kura toh moi laga family karne ananda jiwan ekta hobo lage. Etu family te moi aji morning mota logote biya kotha koi kena ahise. Maiki logote moi marpit kuri kena ahise. Bacha khan kotha namana karne jhagara kuri kena ahise koi kena kunuba manu bohi kena thakibo para. Hoile bi Jisu etu khan ke bishi lage. Etu sob te pauri dibi. Isor kotha nohuna time te apuna jhagara kurise toh pauri dibi. Aji etu huni kena jai kena apuna mota ke maaf mangibi. Apuna maiki ke maaf mangibi. Apuna bacha ke maaf mangibi. Jawan chukri khan bi yate ama baba laga kotha namani kena andhera jaga para he ahi kena thaka jawan chukri khan bishi thakibo. Hoile bi eku nohoi, chari dibi. Aji para Jisu kotha huna logote apuna notun jonam lobo lage.